Ida-Virumaa kooliteatrite festivali esimene päev lõppenud. Žürii on teinud täna tööd, vaadanud ära 10 erineva etendust. Aga nüüd nad on oma otsuse teinud ja ma annan sõna nüüd. Ma ei tea, kes võtab esimesel žürii liikmetest. Teeme suure aplausi meie tänastele žüri liikmetele ja Katariina Novosjorovale. Valentina Kursovale. Jelena Vaherile. Ja Haide Männamäele. Ja Haide, eriti me täname siin sellepärast, et homme ülemlik kahjuks siin ei ole. Aga suur aitäh sulle. Aga nüüd on sulle lill kingitus. Ja kohe anname sõna ka sulle. Teeme hoopis nii. Suur tänu teile kõigile, et nii tublid olete ja nii armsad olete ja et julgete lavale ronida ja et te tahate näitlemisega tegeleda. Võite endale ka plaksutada praegu. Aga me siis ei pea teid enam pikalt kinni, sest me näeme, et teie read on tõeliselt hõrenenud, teid on väga vähe siia alles jäänud. Nagu seal natuke ja seal. Ja et me hakkame siis kohe peale eri preemiadest. Me olime seekord, ütleme nii, misi, et mina olen küll esimest korda selles žüriis, aga me olime väga üksmeelsed, eks ole ju, võib öelda või? Jah, me olime üksmeelsed, žürii oli üksmeelne. Nüüd kui oleks nagu õige niisugune aasta auhindele andmine, siis öeldakse meesosatäitjale kandideeris. Aga eri preemia, Kristjan Kundla, Kummitarzani osatäitjase eest. Jah, see on väga hea, seda ma ka... Miafa osa täitmine Sillamäe etendus, mis oli kohe kõige esimene etendus ja seal oli üks... Ktootõi oli etenduse nimi ja seal oli üks tore koer, kes algusest lõpuni oli oma rollis nii hästi sees, et me ei saanudki aru, on inimene või koer. Ehk Miafa! Me arvasimegi, et nad ilmselt ei ole hommikus saadik siin enam vastu pidanud, aga nad tulevad siia üle oma tagasi, kui ma aru saan ja neile antakse edasi. Nüüd üks veel üks eri preemia, mille me välja mõtlesime. Ja eri preemia läheb parima oma loomingu eest etendusele häbi. Keegi võib... Jah. Kiirel hoogsal sammul. Kolmas koht vanusegruppis 5-9 klass. Sillamäe vanalinna kool ja etendus Ktootõi. Tietõi. Saab edasi antud kolmandat kohta, ei olegi kohal. Teine koht vanusegruppis 5-9 klass. Kiikla rahvamaja näitering etendus Kaardimajake. Edasi, seda on vähe, aga
saate esimese koha preemia. Ma küll ei tea nüüd, kui paljud neid siin on, see on täitsa niimoodi eraldi kokku pandud ja me tahtsime anda välja ühe parima originaalse tegelase auhinna Lohele. Etenduses Hiigar ja Prinsiks. Viies pea. Nüüd on neid siis juba seitse. Minge esimene koht vanusegrupis 5-9 klassi Jõhvi kultuuride huvikeskus. Etendus läbi! Kui keegi tahab veel seda etendust vaadata, siis 25. aprillil on taas nende esinemine Narvas. Teeme ühe aplausi neile veel. Aga veel kord suur aitäh ja kohtume siis juba homme. Hakkab Ida-Virumaa kooliteatrite festivali teine päev, kus võistlustulle lähevad 10. kuni 12. aastaste õpilased. Mitte 10 kuni 12 aastat, aga 10 kuni 12 klassika. Need on gümnaasiumi osa. Ilusat õhtut!